isab amin in pagtawhid ini, amu tuud muna unahun ta, sumunu' na amin القسم الثاني بعد حسنة التوحيد. Sumunu' siya amin parbahagian ikaruwa, puas dayn amin pagtawhid marayaw. الحسنة مفروضات. Biya' sin manga amin karayawan, amin manga piyardu kātu'niyu, diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Biya' sin kasalawatul khams, salatul khams, biya' sin amin sambahayang lima waktu. Magsambahayang lima waktu, ha waktu niya. Amin ha aturan niya. Hinang niya in unu-unu na duun naparagbus sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pagsambahayang. Biya' na amin manga kabtangan sin Rasul sallam, صلوا كما رأيتموني أصلي. Pagsambahayang kamu biya' sin sakaula nakita' niyu amin paragbus sin pagsambahayang ku didtu kitaniyu. Bukun dayn ha manga ginis-ginisan na kumawa' kitaniyu panghindu' di' pagsambahayang. Na masa bihaun awn na isab magsambahayang sin kabayaan nila, amin hinangun nila, diin-diin na in kabayaan nila. Iban damikkiyan ikaruwa niya, والزكاة. والزكاة. Iban sin amin magtukbal sin amin jakat, jakat sin pangalta' nila. Iban وصوم رمضان, iban sin magpuasa sin bulan Ramadan. Awn ini atulan niya pagpuasa. Na bang kakitaan taniyu, yan ini marayaw na sa magdaratung in bulan puasa, insya Allah ta'ala makaabut kitaniyu. Subay tuud ini nakaamu awn aturan na hinangun sin kita na manga parkala' nasabbut ini. وحج بيت الحرام. Hati niya, madtu kita mamisita pa Baitul Haram. Hisiyu-siyu من استطاع إليه سبيلا. Hisiyu-siyu makagaus kaniya, dayn ha pangalta' niya labi-labihan iban sin pamaranan niya. Na iban damikkiyan, awn da isab dayn ini, wajib da isab hinangun sin kitaniyu, labi luba' na masa ini bihaun manga kaanakan. Ini patumtum, dayn ha manga kaanakan sin kami, iban na sin kaanakan sin manga kamusliman, ha masa taniyu ini bihaun, wajib damikkiyan lamud di كبر الوالدين. كبر الوالدين, amin magbakti ha duwa maas. Masa ini, biya' kakitaan sin kitaniyu, kaanakan sin kitaniyu, na way na itungan. Na hangkan ini manga kaanakan. Subay tuud in manga kaanakan sin kitaniyu, patuntun natu' ilmu', ha supaya maingat magtuhan ha parihalan in masa ini bihaun, amuna in jimajatu, sangi'-ngi' na pakaradjaan labi luba' na dayn ha manga parkala' nila pagdunya pag-iskul nila. Subay tuud paunahun in pag-agama, ampa sila mawn pa pag-iskul dunya. Iban damikkiyan, dayn ha manga kawajiban katu' pahinangun, nasabbutan sambahayang puasa, وصلة الأرحام, iban sumugpat sin pagkasi-lasa. Masa ini bihaun, way na itungan, hi imam, hi nakura', hi magkampung, hi magtaymanghud, di' na maingat sumugpat sin pagkasi-lasa. Iban damikkiyan, وإكرام الضيف, iban amin manga, amin bisita mu, mulyahun in manga bisita mu, manga bisita mu. Unu-unu na, na masa ini bihaun, awn na, manga kakilahan sin kitaniyu, jimajatu na in bukun marayaw, amu pa magsugpat pagkasi-lasa. Ngānan isab magsasambahayang, magpupuasa, nakapagnaik hadji, magjajakat. Sumagawa' di' maingat sumugpat kasi-lasa, iban damikkiyan di' maingat manghulmat sin bisita nila. Na unu pa baha', awn pangdaig bāy sin kitaniyu amin daran, awn yari manga pangdaig bāy sin kitaniyu, والجار إلى غير ذلك. Iban sin manga mulyahun taniyu in pangdaig bāy sin kitaniyu. Dunaun na Muslim atawa kan bukun. Sabab in sila, awn ini kapatut nila kātu'niyu. Iban damikkiyan إلى غير ذلك, iban damikkiyan ha duwa ini kaibanan. Ha damikkiyan niya, in hinangun ta in unu na pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما أمر الله به ورسوله. Iban hinangun ta in unu na diyaak kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban Rasul niya. Iban dayn ha manga amin masabbut ta, amin dayn ha manga kakahinang, amin hasanatul mustahabba, ay maana biya' manga sin sunna sambahayang, ini hinangun taniyu mahinang ibadat, pagpajukup atawa kan pagganap sin amin amal ibadat taniyu biya' manga amin pardu sambahayang, yadtu magsunnat, dayn ha manga ini, dayn ha adlaw niya, kabliyatan, ba'diyatan, iban sunnat kaibanan, iban sin manga parum niya, subay yadtu pagmutmutan in, utang gausan sin kitaniyu. Na yadtu manga nasabbut taniyu, itungan yadtu matarang kātu'niyu. Nahinang taniyu in manga yadtu. Sasungga parihalaun taniyu in manga karayawan nasabbut yadtu, sabab awn tungbas niya, labi tuud in dayaw niya. Na in mangi' isab di' subay isab ingatun taniyu unu in mangi'. Sabab masa ini biya' na sin agi, maglamud na in mangi' iban sin marayaw. Maglamud na in mangi' iban sin marayaw. In yadtu, itungan, laung niya. Na, mayta' pa lumang, marayaw da isab. Na ingatun taniyu, in manga dayn ha manga kangian, parbahagian niya isab, والسيئات أقسام, iban amin manga kangian, parbahagian niya. Na, in sangi'-ngi' di ha ini, وأعظم أقسام السيئات، سيئات الشرك. Taymanghud amin lawan sin amin panunggali pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsakutu, amin pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد قال بعض المفسرين في هذه الآية, iban dayn ha manga sabunnal tuud na pamung sin manga kaul sin manga kaibanan mufassirin في هذه الآية ini, na biya' sin ayat ini, Suratun Naml ayat ka-9, ومن جاء بالسيئات فكبت وجوههم في النار. Na, iban hisiyu-siyu amin nakara sin hinang kangian, na idusdus, isampak atawa kan idagpak in pamayhuan niya duun ha api narka' jahannam. Amu in tungbas sin hinang mangi'. Na hangkan in manga mangi', amin pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyi'atu shirk, in kangian sin pagsirik, amuna in pagtawagun, dayn amin ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin mabatbat taniyu sin Allah Ta'ala. In kalagguan kangian sin pagsirik, ay ini in kuwan niya. Ha Suratul Ma'idah ayat ka-72. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Sabunnal tuud hisiyu-siyu nakapagsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga awn dayn ha jat niya, dayn ha sipat niya, iban sin kaibanan niya, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, فقد حرم الله عليه الجنة. Na sabunnal tuud hiyaram na kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in surga'. Iban amuna in pag-uli-ulian niya, in tagsuku' niya amuna in api narka' jahannam. Sabab in salaggu'-laggu' ngi' pagsirik ini, ini in subay hallian sin kita masa taniyu bihaun. Wayruun na ba, di' na kitaniyu magmahi parkala' ini. Sabab in sirik, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Sabunnal tuud Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا يغفر, di' niya ampunun in hisiyu-siyu nakapagsakutu kaniya. ويغفر ما دون ذلك. Iban ampunun niya pa amin unu na dugaing dayn ha yadtu, damikkiyan sin yadtu pagsirik. لمن يشاء, hisiyu-siyu kabayaan niya. Na hangkan mapalanggungan agama Islam. Ini in kitaniyu, maghalli' tuud kitaniyu kahalan taniyu. Biya' sin amin pagsirik ini, amu in salaggu'-laggu' tuud padusahan, wala' natu' kiyasayuhan ha masa ini. Hangkan natu' subay kitaniyu imingat. Manuntut kitaniyu ilmu', bukun sadja amin ilmu' pagdunya na sadja aluk taniyu manga palanggungan agama Islam. Magmutmut kitaniyu imingat. Ha parihalan, in waktu taniyu mahuput ha dunya, ini in kitaniyu maguwi' da pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mattan awn pag-iman sin kitaniyu awn adlaw akhirat, na subay parayawun taniyu in kahalan sin kitaniyu manga palanggungan agama Islam. Sabab, dayn amin ini kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وعن ابن مسعود رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. Hisiyu-siyu mapatay, iban in siya amu in nagtag-ipun dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in pagtuhanan niya dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, دخل النار, makasud siya pa api narka' jahannam, siksa' amu yadtu in tattap siya ha lawm apabila nawapat siya amin nagtag-ipun siya dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magtag-ipun, unu-unu na. Dayn na man pag-ibadat, amin manga pagduwaa, unu na mangayu' pa dugaing niya. Sabab, insya Allah Ta'ala, bang kita nagsasambahayang, tumtumun sin kitaniyu. Dayn ha parkala' pagsambahayang sadja, biyabatbat taniyu daran. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Tuput ikaw ra pagtag-ipunan namu', ya Allah. Ikaw ra pagtutuhanan namu'. Ikaw ra pagungsuran namu' sin pakaradjaan namu', adu kawiyan namu' dunya. Dagpak sambil dayn amin ha dunya ini amin unu na parda kamu hinangun namu'. Iban tuput kaymu ra in pagpangayuan namu'. Biya' hādtu dagbus niya palanggungan agama Islam. Adlaw-adlaw in nahinang sin kitaniyu sambahayang ini lima waktu. Sabab in sabunnal tuud, in pagsakutu ini salaggu'-laggu' pardusahan. أن الشرك أعظم الذنوب. Sabunnal tuud in pagsakutu ini magdihil pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in salaggu'-laggu' pardusahan. لأن الله تعالى أخبر أنه لا يغفر لمن لم يتوب. لمن لم يتوب منه. Ay maana, sabunnal tuud in pagsirik, إن الشرك أعظم الذنوب، لأن الله تعالى أخبر أنه لا يغفر لمن لم يتوب منه. Ay maana, sabunnal tuud in pagsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaggu'-laggu' pardusahan. Sabunnal tuud Allah Subhanahu wa Ta'ala, أخبر anu namayta' tuud siya, di' niya ampunun hisiyu-siyu, amu in wala' nakapagtawbat kaniya. Na hangkan palanggungan agama Islam. Masa ini, ha masa ini subay kita magmutmut magtawbat bang apabila kita nakalanggal sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha parihalan, sabunnal tuud Allah Subhanahu wa Ta'ala, haramun niya katu', أن الله حرم الجنة, haramun niya katu' in surga' niya, apabila kitaniyu miyatay. Amin, Ala mushrik, amin nakapagsakutu kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabab sukuan taniyu hinangan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وجعل النار مأواه ومصيره خالدا فيها. Ay maana kita hinangan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kita nakapagsirik kaniya, bang kita nakapagsakutu, uwian taniyu, amuna in sangi'-ngi' uwian taptap duun ha lawm niya amin kabinsanaan api narka' jahannam. Na yadtu pa lawm agama Islam, hallian sin kitaniyu, salaggu'-laggu' amin dusa pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban damikkiyan, dayn ha manga kakahinang da isab, lamud siya dayn ha manga hinang kangian, ay maana القسم الثاني, dayn ha amin parbahagian hikaruwa, amin parbahagian sin kangian, amin al-kufr. Al-kufr, magkupur, na di bihaun na bistahan ta awn na baha' ini, mataud na. Na in al-kufr, in pagkupur nabahagi' siya pa duwa. الكفر الأصلي, iban الكفر الردة. Ay maana kufur asli, amin, wayruun pagkaagama duun kaniya. Wayruun, amin asliyan niya sa, wayruun tuud. Na in hikaruwa niya amin kufur ridda ini, dayn amin, والذي كان صاحبه على دين الإسلام ثم خرج منه بارتكاب نقض من نواقض الإسلام. Na di ini pa lawm manga agama Islam, makataymanghud, hallian taniyu, pasal bihaun na masa taniyu, mataud na nakapagkupur bang kakitaan sin kitaniyu. Nakapagkupur ha parkala' ini, masabutan insya Allahu Ta'ala. Siya na laung niya, amun kiyaunan niya, kahagarun niya duun ha pag-agama, awn pag-agama niya, kahagarun niya agama Islam, bat mampaisab siya gumuwa' dayn ha ka-Islam pasal sin amin بارتكاب نقض, amin himinang siya, amin hikalarak, dayn amin makalarak sin ka-Islam niya. Iban amin hambuuk, biya' sin, كأن يستهزئ بالدين أو بالرسول. Ay maana biya' manga baba'-babaun niya, udju'-udjuun niya in pag-agama niya. Biya' amin in paglamugan niya, biya' sa pag-udju'-udjuan niya pag-agama, udju'-udjuan niya pag-agama niya, iban sin Rasul niya. Na unu ba tumpukan masa ini biya' mangudju'-udju' pa Rasul, bang pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unu baha' ini? Amu ini parkala', salaggu'-laggu' biya' sin hinang, awn pagkakitaan ta pagkaruwan sin kitaniyu. Subay kitaniyu mapantuk bihan pa lawm agama sin pag-agama, supaya kitaniyu makalayu' dayn ha manga parkala' ini. Iban damikkiyan, ويسب الدين أو رسول. Ay maana, amin udju'-udjuun niya in pag-agama, agama niya, agama Islam udju'-udjuun niya, iban sin atawa kan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban damikkiyan, di ha ini awn na. In lamud niya di amin manga, amin al-kufru, kufru ridda ini, lamud in manga sila hisiyu. Amin, أو يتعلم السحر, amin manga imingat sila sin pagsihir, sihir-sihir ini. Ay maana manga magic-magic, unu-unu manga pagkita'-kita' ini sihir. أو يعلمه, atawa kan hipangindu' niya in pag-ilmu' niya sihir ini. Ay pagkita'-kita' yan manga amin horoscope laung sin bahasa ini. Makita' manga good list bihan, makita' manga pabituun. Lamud ini, na unu baha' ini, amu na in lamud, makalarak nawaqidul Islam. Malarak in amal, malarak in pag-agama duun kātu'niyu, bang apabila awn hinang sin kitaniyu. Iban damikkiyan, أو يدعي علم الغيب, amin sila manawag-tawag, amin pa ilmu' gaib. Kaingatan nila. Na ini ini, bang ini, pangadjian taniyu in Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaingatan taniyu. Sa' awn dayn ha manga ini, ilmu' gaib, laung niya kaingatan, ay, na kunu' na magtuntut ilmu' yan. Sa' kaingatan mu, awn, mamararung na ilmu' ini, amin ingatun taniyu, awn na laung niya ilmu', kaingatan niya kunu' siya mapatay. Awn na laung niya ilmu', kaingatan niya unu jumatu kunsum. Na ini ini manga palangga' kakupuran dakula' ini. Kakupuran dakula', parihalan, لا تدري نفس بأي أرض تموت. Iban wayruun makaingat, hambuuk kita, hambuuk manyawa ini, hambuuk manusiya' wayruun makahati, makaingat sin hawnu siya mawapat, hawnu siya hikakubul, wayruun, baytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyabiyaytaan kitaniyu sin Allah Subhanahu. Bang kita manungnung pa Qur'an, na, makabati' kita insya Allah Ta'ala, hangkan in Qur'an ini mahinang siya ini ubat ha manga bariman. Insya Allah Ta'ala, mangnung kita, mangadji' kitaniyu Qur'an, supaya kaingatan taniyu kakahinang taniyu, dayn ha manga pakaradjaan nasabbut taniyu yadtu. Iban damikkiyan na dayn ha manga parbahagian, amuin sin sangi'-ngi', parbahagian sin manga mangi', amuin na in as-sayyi'atu fusuq, ay maana dayn ha manga amuin kapasikan, kangian sin kapasikan, manga fusuq, kapasikan. Amun biya' manga magliyu-lakad, liyu-lakad sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهو المعاصي التي دون الشرك والكفر وذلك بفعل شيء من كبائر الذنوب. Iban siya na amin manga maksiyat, amuin wayruun duun na pagsirik niya, sa' in yaun maksiyat hinang niya. والكفر, iban pagkupur, damikkiyan yaun amin hinang dayn ha manga unu-unu na amin dayn ha manga dusa dakula'. In manga maksiyat ini, na yari di kimakaruk di kakahinang sin manga kataymanghuran atawa kan naggugulan Muslim ha hula' sin kitaniyu. Biya' sin manga kajjina, magjina, ini والسرقة, na manga korupsyon. Piyanglangan sin agama Islam magkorap, na yari kakitaan taniyu. Insya Allah ta'ala ini, awn ini, manga ubat niya apabila kita nakalanggal ha ini. Iban damikkiyan amin, ويشرب المسكرات, iban sila mag-inum amin makahilu. Iban sin manga mag-drugs ini. Ini piyanglangan sin agama. Na hangkan kitaniyu, manawag-tawag isab kami dayn ha manga sila amin nagkaput balis, pamarinta, na mahinang taniyu pag-agama taniyu, chance taniyu isab. Sabab di ini mataud na kātu'niyu naging parinta. Na bang in kaibanan, laung niya, na in manglang amin laung niya makagaus. Na in manglang mapalangguan agama Islam, bang kaw bariman na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mahinang in manga pakaradjaan ini, bang kita mattan bariman, na mamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagdaw mauli amin awn tungbas mangi', hainang mangi', kabinsa